Hello, my dear friends. My name is Yelena Olzeeva. I am from Russia, the Republic of Kalmykia. I am very happy to take part in the European Literature Competition LIFT. Now I am going to read a fragment of the story Jokang from my book, and I will follow you to Tibet. Мен дөт күнта үрмет, мининерин өлзен Елена, әрәсе халмык танкчи. Эне евразийск бичачнырин лифт кидык марганды орылцат би ике гидгер вәлжана. Ода би еврен бичсин диктрасы, төвді бичамды йовнав гигат, Зулғын алтын дейбір келбіресі, нек тудырға тана онекді үкченәп. Зу әрдің үнтә құлтыста алтын шире дейірі залырат сұлына. Шүтәгі хәлән нанды иімі санын ұрып, Хәрхін әні шүтән, кеді кү, кеді еуді үссін болғыл, Урды цақты мана өкінір, Төвті мөр унатчығын, Йоғарчығын күрдік бәәжі. Дарат, өлсәт, тедің зұрған сардан қауды еудік бәәжі. Ер тедің нанла әділенді зоқсчы, Мұлта қалымгудың төлі зәлбірат бәәсін бәәжі. Елгі санқыла, нүдім нөлімсар, тевтәт бәәлі. Кенткін, нүдіне өмінім, не күйіне дүрізігді. Санхын түнді нек акад емін бәрі. Ай, ейн гергін күн бәрі. Юн ұчырар гергін үзіктсін болғы. Көкшін маштық нұрықта, берсті қалмык еджі, тудырға беші үзігдевчігін, үнәр ерсін кевті бәрі. Акад емін.